Shalom, horas madihita damang denang donga sahur siapa jupang musiro tabur gogo pe papa de tar jepe kalamari pola. Adora sopinatol hasatani de bata dimulai tamat tanya. De bata para sirwana sumuru mulai tiba saat rohana mi Tuhan dia surham naing marsaringat hatam uka roh harus pikiran nami di bagasa Yesus Kristus tanya kami. Amin. Kita karunga sahur sion hatani de bata di hita di hari Sabtu tanggal 22 Agustus 2020 natar surat di Pesalmen bitu 120 ayat 8 sono maridok di sini. Sai paujungon ni Jehovah do mangodiho na. Ale Jehovah ro disaling-liling na do asiro kam. Unak tadikot jadi-jadian ni tangamu ido anggo sahakna. Tangi yang pangiduan ido na pinatol khas ni par pesalmenon marhite si Daud ala ni asini rohana na batuluson saluhuk na akatangiang na ala di bagasan asini rohani dewatalo diurupi do si Daud di pergumulan na di hasosahan na di bagasan ngoluna diurupi di rongani ido ben na didok di bitutolu dia lusi hodo au di hari pangaluloki nungga di babir hutor di kugabe margugu rohaki margugu ibana mangadupi saluhuk na namasa di bagasan ngoluna ala nido di paujung Jehovah do pangodianan dia jala hot roh saling-liling na ro asini rohani Jehovah dang masokot asini rohana jala tabereng ma dipangido hodo unak tadikon aka jadi-jadian aka makan ang hita saluhukna na tarbalik do sifata nguluon na mojo do jormay dang adong komunikasi dang adong hubungan na tu dewata marhite tangiang kurang martangiang kurang manangion hatani dewata kurang maja hatani dewata kurang marsaur di bagas coron di dewata kurang saluhukna dang adong roha na totong giut madabotot debata jumojo do mago ari-ari i so adong gunana behama hita zolma akka nanaing mangido pangurupion anggo sorong komunikasita gabe tarbalik jumojo do tatarikon ibana jumojo do hita masohot madabotot debata di bagasan ulitong alanido atani debata baingotok kita di bagasan tanyakta totong ma tabangido asirohana tabangido gogosien dewata asa agiat ulang ditadiko kita akan najida di honnaon marhite na marsihoho kita totok terupan di dewata asa margogo kita mengadupi namasa atong totong ma ringgas girgir hita martangiang unang ma masoho kita martangiang asa anggiat adong komunikasi ta hubungan ta tu debata di bagasan mulutong Tuhan tamadongan hita amin martangiang mahita debata Jehovah para siruana sumurung ido tutu Tuhan naing marsaur hami totong dia dopamu ai hot ro disaliling-liling na raso ham diurupi horo akajol manaolo ro tu dopamu alani naing hupadingan hami Tuhan bungan nami Tuhan marhiti tangiang nami totong margugu hami Tuhan donganamu do akajol manaro mangalu-alu tufu asiroham Tuhan jalo tangiang nami bagasa Yesus Kristus matanya kami saat pemeruham amin horas.